Roman Script for Kokborok Choba conducted an important meeting on Wednesday evening at the office of BPHRO over the issue stated by TBSE board chairman Dr. Dhananjay Gon Chaudhary to lodge an FIR whoever write the board exam in Roman script. Senior member of RSKC, Dr. Vijay Debbarma and others were present. Roman Script for Kokborok Choba is prepared to demand for Kokborok Roman script. RSKC conducted an important meeting on Wednesday evening at the office of BPHRO over the issue stated by TBSE board chairman Dr. Dhananjay Gon Chaudhary to lodge an FIR whoever writes the board examination in Roman script. Senior member of the RSKC, Dr. Vijay Debbarma and others were present in this meeting. The meeting was attended by former TSF State Secretary John Debbarma, RSKC convener Advocate Mintu Debbarma, RSKC senior member Dr. Vijay Debbarma, and other members from different organizations. IPFT General Secretary Swapan Debbarma spoke to the reporters about the burning issue. Tabuk je latest Roman script no twi tabuk je proshno potro, bishesh kore CBSE. CBSE ni porikha bwskango 15 tarik, 27 tarik wngwi tongkha. Tabukbo aboni twi kunu confirmation phaisok paiya, Roman bai da swinai, hingkhe Bangla script bai da swinai. A matter no twi kisa chwng alochona wnglainai, hingkhe kisa phaidi hinwi sawi ringjagwi ang tini phaisok. Ani oro sposto boktobyo ang House o bo sakha je Rajya Sarkar no dhonnobad ma rio, bishesh kore Chief Minister no ani thani khobor tongo. Bo thangnai maso, mane mo January maso no bo chithi swikha CBSE no, bo direct swiliya, director ni bisingtwi, education board ni director ni bisingtwi bo swirikha department ni twi. Je CBSE o to jara Kokborok porinai borok to English medium ni borok rok ba, borok Bangla script bai borok swi manya. Hingkhe Roman script bai tabuk je sajagwi tongmani abo sanlai tongo. Hingkhe aboni bwkhak no bibechona khainani wngthun hinwi bo je chithi rikha, kintu abo tabuk regional CBSE ni bepar jehetu, abo regional director Guwahati. Aroni hoite abo oro clear khe notification rijaknai, kintu abo tabuk sok paiya. Hingkhe Roman script for Kokborok Choba jara Roman script no twi movement khai tongnai rok ani torof theke request khlaikha je obtwi khai kuno RTI ba apni nasing tongyawi norok sorasori regional director ni aro confirmation nadi, student rok to porikha rina nangana. Swkang bariya jodi sai manya khe borok ni problem thangnai. Hingkhe 2 tarikh o bwtwi borok thanglai tongo regional director ni aro confirmation ni bagwi. Hingkhe ang sanani muchungo media ni bisingtwi. Chwng IPFT jephru theke jonmo nao, aphuru theke no Roman script ni pokhe tongo. No doubt abo. Jodi Chief Minister ni letter swimani pore bo jodi CBSE bo jodi Roman script bai jodi question khlaiya hwnkhe, sapokya hwnkhe, ba swijani bagwi allow khaiya hwnkhe, Roman script for Kokborok Choba je kunu movement khlaina thangthani o IPFT abo somorthon khlainai. Karon a jaga o mainly chwng bo point no norok logi twinai. Iko obono Roman script bai ek kothai Kokborok ni je subject jara porikha rinai rokno Roman script bai allow ma khlainai. Abo simiya question. Question baksa tamkha TBSE o sudu Bangla script bai simi question khlai rikha. Hingkhe Roman bai answer swinani allow khlaio, Bangla bai bo allow khlaio. Hingkhe tabuk CBSE ni khetre to question jodi Bangla script bai khlaikha hingkhe, jara CBSE student rok to a question se saimaya wng thangnai bo. Question se saimaya wng thangnai, karon bo Bangla script bai porimaya. Boni bagwi question bo Roman script bai khlainani wngthun. Abo chini torof theke dabi. Hingkhe miya tamo wngkha ghotona, iko tini protibadi kolom bo. Je kaisa news sabo tamo wngkha, jara Roman script bai je student swinai porikha phuru, othoba kunu master, jara Roman script swiwi, Roman script bai Kokborokno swiwi, proshno uttor, answer sheet jodi submit khlaikha hwnkhe, master bai student duijano se FIR khainai hinwi TBSE Tripura Board Secretary Education ni chairman a kok sao hinwi oro potrika o nukha, chwng sok nangkha. Karon tini ang media ni bisingtwi norok sanan buibo saimanan dorkar. The State Language Act, Tripura State Language Act 1979, je ain onusare Kokborokno rajyo bhasha hisabe swikriti rijakha, a jagao Bangla othoba Roman othoba Devanagari script bai swidi hwnwi Kokborokno sajakya. Script ni beparo silent. Chwng Chief Minister no kintu abo thang sai khe amendment khlaiwi script ni ullekh khaidi hwnwi bo naya nwng sajak chwngno kok rijak. Hwnkhe jekhane script somporke ullekh khaijaya aino. Hwnkhe nwng oro Bangla bai se ma khainai, Devanagari bai se ma khainai, Roman simi bai ma khainai hwnwi sorkari babe nwng chapugwi ri maya. Abo nini aino kwrwi, State Language Act o kwrwi. Hwnkhe jodi TBSE ni chairman jodi o kok sai tongkha hwnkhe, sa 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 saya bo jodi sai tongkhe buini o boktobyo rosai nathun. Wngya khai jodi bo jodi kintu omo hai notification karikha hwnkhe chwng Chief Minister bai salainai. Bini against o chwng kintu IPFT kok sanai, sure. Sir, Chief Minister ni je bishoy odhibeshono kok sajakmani olono bo Kokborokni je development committee no mang yapharwi rwkha. Hwnkhe tabuk praino Montri Bikash bo kok sao je Kokborok je development committee borok decide khainai bwskangni exam o tamo bai question nai. So norokni IPFT ni bwkhaktwi je committee, abo to Mukhyamantri samani olono committee khajago. So borok bai norok kok sanani nango da hinwi uansuk na borok bai kunu salaina da? Acha, abo chwng ang already ang niji tongo, abo Chief Minister bai chwng salai phaikha. Script committee ba development committee je khajakmani, bo development committee siddhanto rimaya. Bo abo suggestion khlainai sorkarno, script mo khlaidi hinwi. Bo to just draft se submit khlainai le bo. Bo da department ba bo bini a kok bai khlainai ba bo. Hwnkhe bono je script committee swnamwi rijakha, development committee je swnamwi rijakha, bo siddhanto nawi sorkarni thani place khlainai. Sorkar abono accept khlaimani pore se abo department o allow wngna. Boni bagwi je development committee tamsa, script committee tamsa, abono gurutto riyawi Chief Minister direct chithi swi tongla. Hwnkhe Chief Minister no support khlai Roman script pokkhe swi tongkha. Hwnkhe tabuk abo kisa ma nasingnai. Abo nasingmani pore jara movement khlainai rokno bo ang abo request khlaikha. Confirmation nadi. Confirmation mani negative hwnkhe to sure abo movement ma khlainai. Positive hwnkhe to tei khaina nangliya. Jekhane Chief Minister Roman script pokkhe chithi no swi tongkha hwnkhe to abo to sorkarno dhonnobad ma rwnai. IPFT GS Swapan Debbarma further said that if the board members does not agree to the demand, they will organize a bigger movement in coming days. Reported by Salsang from Agartala, Chini Khorang.